Tua 20 mlynedd yn ôl, dwi'n cofio bod mewn cynulleidfa, mewn sesiwn hawl i holi, ond ar y panel oedd yr athro Hywel Teifi, Edwards, oedd yn academig gweithio yn Prifysgol Abertawe. Ac yn ei ddydd oedd e'n ddyn enwog. Oedd e'n un o academics mwyaf amlwg Cymru yn ei ddydd. Oedd pawb ar y panel yn cael cyfle i sôn am un person fi oedd yn ddylanwad arnyn nhw. Ac mawr sioc i fi, y person oedd Hywel Teifi enwi oedd fy nhad-cu i. Ond oedd hwnna'n ddigon o sioc yn dda fe hun. Ond oedd y rheswm nath yr oed pam mae tad-cu oedd un o'r pobl mwy dylanwadol i fod yna. Anhygoel, a dyma ddwedodd e. Oherwydd mae... Dyna sut oedd e'n siarad, okay? Oherwydd mae Gareth Davies ddysgodd wrtha i, a dyma wedodd e, mae person nid safbwynt fi oedd farw ar y groes drosta i. Ych chi ddweud mawr, fe? Mae person nid safbwynt fi oedd farw ar y groes drosta i. Hynny yw, nid safbwynt, nid syniad, nid eideoleg yn ei hanfod ydy'r ffydd Cristnogol, ond perthynas gyda person yr arglwydd Iesu Grist.